Australia Laimi Khrihfa kan dirhmun ka mit ka thla deuh bak lo i ka van hmu kho deuh bak lo. Kum 2000 le kum 13 i CCYA lio ah khan Khrihfabu kan rak rel hna i mah cu ahcun Khrihfabu bu 50 bak te kan um. January thla kum 2000 le kan kum 13 ah. Mah cu hnu ahcun Khrihfabu hi a karh tuk hringhran i atu ahcun Khrihfabu bu 70 um khawh kan si cang. Le mah hi ah hin Baptist Union i a join mi pawl hi nan nih zong kan kanmah Khrihfabu kan i khat bak CCC nan si ve kan nih zong CCC kan si ve Baptist kan join ve i khuaruahhar taktak a simi cu ramdang mi nih Baptist ah ai telmi a join mi vialte hna Laimi kan tong mi cucu khuaruahhar si i Khrihfabu bu 17 maw kan si bu 18 dek cucu kan si. Melbourne ah bu 13 nih an join. Hata bu hnih hrawng kan nih ah cucun a dang ah cucu an si i van zoh law mah khikhi Baptist Union a join mi vialte an si i kam khat lei rel cawk lo in ai ṭial mi khi Laimi kan si. Rel cawk lo in ai ṭial mi khi Laimi kan si. Asinain Baptist Union pawl nih an khuaruahhar tukmi cu zeidah a si ti si ahcun holh hmanh nan thiam sasai lo nain he Mirang sinah cun nan hung i pum le nanmah vial cu nan i daw ṭung lo le nan ti cu. Cucu kan dirhmun a si. Kanmah le kanmah i dawt i hruainak chan cun Kalapa nih kan hruai seh ti duh deuhmi miphun kan si. Mirang pa nih kan hruai seh ti duh deuhmi miphun kan si. Asinain i dawt deuh chin lengmang ah kar kan hlan a hau. Van zoh law fiang deuh in kan van langhter ahcun khi a cik cik cek tein camai hmanh nih tlung loin khikhi kan si Baptist Laimi. Le tuanbia ṭhing kan zoh tikah zeidah a si ti si ahcun rianrang nawn in kan kal thluahmah cang lai i mipem Khrihfabu paoh hi ṭhenkhat lawng an nguh. Mah cucu kaka vialte Baptist i a hong pemmi kan hlan i kum 30 hlan i a hong phanmi pawl nu le pa an hong thih tikah cun an fale nih pumhnak hmun an ngei ti lo, an kal ti lo. Zei ruangah? An nu le an pa chat ah an dir riam lo. Nu le pa nih he an kham hna. An phen hna hei hna. Kanmah ti ning bak in an ti peng hna. Chanthar khuaruah ning he ai hlat tuk tiah an ruat. Nu le pa an ṭhawn lio ah khan cun an duh na loin biakinn an phakter hna ni pung sawh. Asinain an van thi le biakinn a dong ve. Mirang Khrihfabu ah an thla tla lo. Atu ah kan nau le tampi zong hi Mirang Khrihfabu an thla tla lo. Mirang zong an si lo cu, Lai zong an si ti lo, a buai thlak taktak mi khi an si. Cucaah cun vision kan neih piak hna hrimhrim hi a herh ko. Mirang Khrihfabu an kal ah zeitindah khual ruah ti si ahcun Mirang Khrihfabu ah cun nomnak lawng te pei nih tin ko hi Pathian biak pakhat an um ti lo tiah an ruat. An i nuam kho lo. Kem luklak an vai cu an lam luklak cu an pek luklak cu Pathian biak ah an rel kho ti lo. An lung a dong i zum lo tu an i cang. Cucaah cun mipem Khrihfabu ah mi zei hna dah chankhat lawng a nguh timi pawl hi a zapi cun an si thlu lem lo nain hi hna pawl nih hin kan si tiah an chimmi Baptist Union nih an hmuh tuk caah hi hna pawl zong an tlau viar caah Laimi zong hi an tlau ve sual lai caah tiin Baptist Union pawl hi an lungre thei tuk cang. A tlaumi hna kan zoh hna lai. Ha, Arabic, Chinese, Filipino, Hungarian, Telugu, Indonesian, Khmer, Vietnamese, Sudanese, Slovakian, Slavic, Samoan, Romanian, Korean. Khi vialte khi chan khat lawng a hmuhmi hna Khrihfabu an si. Zei ruangah dah Laimi hi Nu le pa nih kannih cu kan fek ko la tiah kan chim ngam. Vision pakhat hmanh kan nei piak ṭung hna lo ahcun zeitindah kan fale kan fek la tiah kan chim ngam. Tuanbia nih a kan cawnpiakmi si. Kan i ralrin bak cu a hau ko. Zeiruangah tiah cun nichuah lei in a rak rami kan si i nitlak lei ah a ummi kan si i nichuah lei khuaruah ning a ruatmi nu le pa nih cawnpiakmi kan si tikah a har taktakmi kan si. Nichuah lei khuaruah ning le nitlak lei khuaruah ning hmanh ai dang tuk. Mirang le an si lo, an mui le Asian, an umnak le Australian, cawnpiaktu le nu le pa Laitlang i cakai comi luklak hrawnghrang mu kan si hna cu. Kannih zong hngawng i puk bak in he tiah tlang pang ah kalmi kan si hna. Kan i dang ti kha hawi hlan mi kan kan theih hau. Cu lo ahcun vision kan neih piak kho hna lai lo. Ha van tuak hna usih. Asia lei le nitlak lei ram hna i an ruah ning le an thil ti ning hi ai dang ngaingai. Cucaah cun Asia nu le pa nih hrinmi nitlak lei ram ah a chuakmi fale caah thupi in khua ruah hi a hrimhrim ko. Ai dannak kan zoh lai, a man le man lo. Nan ka zumh lo si le zumh lo ka si ko si lo, a man cu man ko. Kha a pakhatnak an test mi cu recording an i ken i recording bak kha hiti bak hin an i ken i rawl dawr ah rawl dawr ah an lut, Asian dawr ah an lut i Mirang dawr ah an lut ai dannak kan zoh hna lai. Ha rawl dawr ah recording bak an an i put i an va lut. Khi tikah zoh law hika lei blue color khi Mirang thamin-sai Australian thamin-sai si. A sennak khi Asian thamin-sai si. Yo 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 ti a tam taktak zan zan ah Billy Lee ah kan kal le hna ka chen taktak khi si ko. Le mah khi tluk khin Mirang le Asia pawl cu kan i dannak si. A pahnihnak ah caan kan ruah ning, caan kan ruah ning, Mirang nih caan an ruah ning le Asian lei pawl nih caan kan ruah ning cu khik khi si. Annih nih cun 12 ti ahcun 12 hlan deuh a phak i 12 ah khan cun ready ding ah an ruah. A sen lei khi van zoh u law 12 ti ah khin 11 in duh le 2 tiang hrawnghrang khi kha ka rin na chuah paoh ahcun na him ti khin Laimi nih kan ruah. Ha tuan deuh chuah zong ah na fel bak si ti zong um hlei lo. Nupi ṭhit puai ah pakhat ah kan thuk la ti zong ah eh Pastor pa nih thluachuah pek hna hlah nih ka phak paw cu za ko ti pungsan khin kan ruat. Zoh hmanh u khi caan kan upat ning kan ruah ning khi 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 si. Cun kan zoh rih lai. Ticket cawknak ah kan dir ning. Ha zoh hmanh u. Mirang cu ai pit pawt hmanh ah pelte lawng ai pit pawt a ngawi. Asinain Laimi le Asian lei cu ban sau deuh paoh nih ticket tin hmasa. Khikhi kan si. Rawl kan ei ning. Ka tlunnak hna tu cun si lo dah ka ti. An i mirang ngai. Ha, zoh law, Mirang cu zeidah an si ti si ahcun Rawl voi thum an ei tikah zingka ah zikhe tetla chung an van chuahmi an ei lai, pawnghmung te pawl. Voikhat lawnglawng rawl lummi chun ah an ei. Zan zongah rawl kikmi te an ei. Asinain Laimi cu zing zongah bu le sa khal luai thuat, chun zongah thuat nolh, zanlei zongah thuat nolh. Bu le sa bak khal luai thuat. Ha, saram kan zoh ning hna, saram kan zoh ning hna, zapi cu ni awk nan thei lo, zeidah nan lawh ve hna? Kha, zoh man u law, ngakchia cu an ni kho i upa cu kan ni kho bak ti lo cu. A sullam kan thei lo, khatluk khan kan i dang. Zoh law, Mirang ram ah cun thingkung cungah vate nih fu si ko lo maw? Asian ram ah cun futhul in kan thil viar hna. Khi futhul in kan thul viar hna. Kangaroo kan hmuh le sa thaw tuk la kan ti. Vate kan hmuh le sa thaw tuk la kan ti. Uico hmanh an i hruaimi khi kan bit ti. tiah kan ruah ning ha dawh tiah kan ruah ning zong ai dang ngaingai cu. Mirang nih dawh tiah an ruahmi cu nitlang vai lak ter i thisi lak hna he vai pho i van ah khi dawh ah an ruah. Cucaah he beach ah an kal i an tho. Laimi cu beach kan kal lai hmanh ah he kan i tuam si ko lo maw? Ni nih a kan lak lai i ti si i Adelaide le bang cu rian kan ṭuan ah hin hmai zong lang lo deuh an i tuam. Le Asian paohpaoh nih cun a ngo maw ti kha dawh ah khin kan rel. Cucun zeitluk in dah bia kan chah ning zong ai dang ti si ahcun zoh law Mirang ram ah cun bia an chah tikah an dir veve bak i he tiah an el. Mipi nih vote an thlak. Bia an khiah khawh lo si le an el nan ṭhan hna. A donghnak ah an hna lak lawnglawng ah Mirang ram ah cun bia an khiah. Laimi cu zo lo zeidah si? Pakhat nih a van chim le a hawipa van chim, a chim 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 le khi tam tuk cang. An hna tlak si le bia an khiah. An hna tlak lo zong si le bia an khiah. A hrial an hrial diam a khiah ti lo. Le biahmaan nih zeitik hmanh ah lai a rel kho tuk lo. Kan chim kan chim le thlahum ah pakhat pa nih a voih voih timi kha thlahum ah cun pakhat pa nih a ek ai ceh le chungchia zong chuak viar ti si. Khakha kan chim tuk kan chim tuk nak ah biapar zong si loin bia ca kal deuh popo ahcun ai palh ai palh tuk ko. Zeidah si ti si ahcun ka caan sau deuh tuk le ka chim ṭhan ti lai lo. Ralpel i ralpel pa i an pa i an nu a thahnak kong hna kha internet le Facebook i rel ahcun ṭih a nung meisei ngai a ṭialtu vialte kha minung hrawl lawng te a si. Zakhat ah 90 ṭialmi hman lo. A hmaan lo ning cu ka chim lem ti lai lo. Kha kha a ṭialtu nih a palhmi si loin an chawnhmi hna le chimmi kha an van theihmi kha a kal chin lengmang tikah palh lawng te khi a si. Zei ruangah ti ahcun a hramthok in a dongh tiang a ummi khual a va um vemi pawl ka pa zong remnak le zeizong vialte ai telmi a si ve ka hal tikah internet he cun ai hlat ngaingai. Cucaah cun WACCC Khrihfabu dawtmi zong nih midang pakhat khat kong bia nan theih tikah hmun thum tel in nan theih lo ahcun a hmaan la tiah ti hlah u ti khi vawlei cung an kal ning si. News hrimhrim zum hlah u ti khi si vawlei cungah. Zei ruangah? Pathum tel a ṭhatnak lei kong a chimmi, a chiatnak lei kong chimmi pathum tel nih an chimmi na theih hlan ahcun bia zum hlah ti a si. Cucu nu le pa zong nih vision kan neihnak dingah kan chim, kan ruah, kan theih herh vemi a si. Piahtana a um tikah zeitindah kan phisin ti si ahcun Mirang nih cun zeitluk in piahtana lianpi zong kha piat piat ta ta tein dinnak te he an phisin. Laimi nih cun kan chim kan chim kan ceih kan ceih kan ceih le general meeting a phak taktak tikah cun kan hrial diam. Phisin caan zong ti lo biahmaan zong ai thei ti lo. Zohhmanh a hrial kan hrial cu. Hrial lo in siseh law biahmaan zong ai thei hnga. Laimi zong ah mipi nih vote an thlak i a fir lomi pa kha a fir tiah a si i phisinnak zong ti lo nain zeidah a si hnga ti zong si lo. Laimi cu kan ṭih deuhmi paoh cu vote thla si kan ti le kan thlak le khati khan a kal tawn. I a si tak lo si tak lo ti van ti tikah kan kan ruat duh ti lo, kan chim ngam ti lo i a ka cung cang ko seh kan ti le kan hrial le kan phisin thai lo. Tar dirhmun kan zoh lai. Australia ram ah cun uico tete kha saram tete kha an tar tikah an i hruai hna. Asia paohpaoh nih cun ngakchia he lente an i celh. Van tuak hmanh u law hi vialte ka chim duhmi cu capo kan sei tik zongah a ni kho lomi hna kha kan cawnpiak hna zongah an ngai lo ti ka theih bak hna. Capo kan sei ah an ni khawh lo ahcun kan cawnpiak hna zongah an ngai kho lo, an thei lo ti ka theih bak hau. Cu lo i he ti va cawnpiak. Thi i kan van thih tikah kan cawnpiakmi hna pakhat hmanh an um ti lo. Cucaah cun zeitindah vision kan neih lai? Nu le pa nih ngakchia khuaruah ding hi kan theih khawh lo hmanh ah kan upat ṭihzah piak hna a hau ti ter khi cu nu le pa hi vision a neimi kan si caah kan ruah hrim hrim cu a herh ko. Nunphung pathum ai tong. Zeidah si ti si ahcun a hmaisa bik a dummi khi Australian kan si i a senmi khi Asian kan si i a laiva pawl khi Australia ah Asian nu le pa nih hrinmi an si. Australian zong an si kho lo, bia zong an i ruah kho lo, tuamba te lawng um kho, nu le pa he zong bia an i ruah kho lo. Cuka lio i pamnak tlang i vom ka rak kah lio ahcun ti hrawnghrang kha an ngai kho hlei ti lo. Cucaah cun kan fale caah vision kan neih piak hna lo cu poi taktakmi a si. Kha zoh hmanh u. Pakhat le pakhat an i hmuh ning. Nu le pa nih an hei chawnh hna i ee kan fale khi hiti te i kan ti hna lo ahcun an tlau lai ee kan kulh hna i he kan ti hna lo ahcun an tlau lai ee ti i kha ka ti kha zeidah a lawh tiah nu le pa nih an hal hna i an fale nih ti chungah ka um ti hmanh ai thei lo zeidah a chim nu le pa nih bia an hal an thei ti lo. Cucaah cun atu hi CCCA le CCYA piahtana zong hi ram kip mipem kip nih an rak tonmi piahtana a si. Sual phuak ding khi a si lo. Asinain zeitindah vision kan neih lai kan ti sin lai ti hi kan ruah veve a haumi a si. Kha khawika lei ah kam khat lei khi Australia mipum kam khat lei khi Asia a si ko. A lai ah an um i nu le pa nih kanmah le kanmah le kanmah le ah kan ti hna nain kanmah le ahcun kan fale hi kan thih hnu ah lai Laitlang nun cun an nung taktak te hnga maw ti hi ruah ngaingai hna cu. An nung theng lo cu. Hi kan koi len mi hna an duh na loin kan titer len mi hna hi kan thi la le an za long la le a va si lem theng te la lo. Cucaah cun zeitindah kan kal lai? Ha hmunhma an nei lo ahcun Ka ṭialmi pakhat a bau rua. Eh, si, mah hi si. Kanmah lei ah, kanmah lei ah, kanmah lei ah kan ti tikah kanmah lei taktak ah an um kho ṭung lo i ngate cu a thi. Khi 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 a thih tikah kan hmu te ti fawn la lo. Cucaah cun vision hi kan neih piak bak na hau. Khrihfabu ah khoika lei dah kan kal lai? Atu hmanh ah hin praise and worship maw? Khrihfa hlabu maw? Cung ṭhut maw? Tang ṭhut maw? Cu bantuk maw? Upa maw? Ngakchia maw? Ti bantuk kha a tam ti lai. Hi tikah Lai lei ruah ning tein si ko selaw ZPC Khrihfa hlabu cawlcang lo tein kan hei ti mino cu dai ko u tiah upa nih kan hei ti hna. Kam khat lei in chanthar ruah ning praise and worship ringawn tam taktak he thang taktak he mirang le bang cu kan sinai kum na sa thi pa ton lang ti. Vaya nan di Khrihfabu hna cu nan din ngai le ṭha ngai hi. Tar pawl sinah ka vai kum an music a di te le tlawmpal Laimi nih hna 70 hrawng nih kan va sak hmanh ah a cheu cu na khuapi dengmang hna an cen lo. Laimi music lakah hin i pum na si lo mirang tar cheu kan can thi pah la ti cu cu. Ah har ve mi si ringawn he zei he khan a si le he tiah kan i el hna. Kanmah ti ning theng tiah mino zong nih an ti ve. Nu le pa thangthang cu ti an ti ve. A pahnih in piah na um ve. Kan zoh hna lai. Australia Lai lei ti ning bak na si khawh ti lonak cu zei ruang dah si ti si ahcun hi tluk in ram ṭhangcho ah Lai lei ti ning in cun a si kho bak ti lo zei ruang ti ahcun Capo kan seihmi zong pei kan fale nih an nih khawh ti lo cu kan i dang rumro cang ko cu te. American Baptist Mission nih 1899 lio i American Baptist an rak i hruai ning hruaimi le cawnpiakmi hi kan rak si i anmah hmanh nih an thlen tuk cangmi kha a si. Kannih nih fak tuk in kan i tlaih tikah cu zong cu a rak har ngaingaimi khi a si ve. Kum zareng lo ah American Baptist zong an thleng tuk cang. Kan i thlen ve hrimhrim cu a herh ko. Kan Khrihfabu kan biak ning, kan i hruai ning tete zongah thlen a herh ve ko. Chanthar thangṭhat ning, chanthar i Pathian thangṭhat ning cu praise and worship in an kal i Khrihfabu tampi a ṭhangchomi hna nih an i hruai ning hi praise and worship zong hi a rak si ve. Ṭhanchotertu a si ti zongah an ruah ve. Vawlei cung a ṭhangcho bikmi Khrihfabu paoh praise and worship in a kalmi lawngte te an si cang. Cucaah cun nu le pa zong nih vision kan neih piak pah hna cu a hau ko. A si ah Khrihfabu ah thangṭhatnak a teh. Cuti a si ah chanthar kal ning praise and worship in cun Khrihfabu hi hruai ah a ṭha bik ko. Hihi a hmaan hmaan lo. A ṭha bik ko ti kan ruah zongah kam khat lei lawng kan zoh ahcun zeitik hmanh a hmaan lomi a si. Fale zong nih pale kha ṭihzah thiam loin a ṭhing tuk ti kan hmuh hna chung paoh cu Khrihfabu cu a ngandam kho lo i pale zong nih fale kha an i dang ko kan ruahpiak hna hau ko tiin kan theih hna lo chung paoh cu Khrihfabu ṭhanchonak ding ahcun a big no hi a si zungzal. Praise and worship hi a ṭha tuk kan ti lio ah hi zong nih hin chambaunak tete cu rak nei ṭhiamṭhiam. A pakhatnak bik ah a tampi kan i thei lo. Pumpak cio in an ra. Kha ka hon lai te ah Rengkun ah Iron Cross nih concert an tuah i Neo Sinchun ah a si i ahohmanh ai thei men um lo kan kal cio kan kan kal cio in ra i Pathian thangṭhatnak zong si lo. An van ṭhuat ciammam an kut an i thli rep ṭhuat thluahmah. Zei ah dah an lawmh ti si ahcun Pathian zong si lo. Music ah a si. A cheu nih cun zeidah a si ti si ahcun hi songchat te pawl ka uarnak hna cu ka va kal le zahan zan i zei ka va tuah cuahmah ko zongah ka va kal le ka va dir ve le ka kut kai thil le Pathian bia ngaingai ah ka ruah le hohmanh nih ka thei lo le ka lawi le pastor te zong nih ka thei lo le a ṭha ngai cu te. Pehtlaihnak a ummi paohpaoh, ai dawmi Khrihfabu paohpaoh, ai hngalmi Khrihfabu paohpaoh ah piahtana um lo zeitik hmanh ah Khrihfabu um kho lo. Cucaah cun praise and worship zong nih Khrihfabu a kan damter bak la timi a si kho ve lo. Zeiruangah tiah cun an kut an thlir, Bawipa an thangṭhat, asinain pehtlaihnak, i dirkamhnak, pakhat a chiat tik zongah vai ṭhutpinak, dawtnak an tinco tik zongah i hrawmnak zeihmanh a um lo. Cucaah cun piahtana pakhat hmanh a um ve lo. I pehtlaihnak pakhat hmanh a um ve lo. A ṭha tukmi a lo. Asinain cuti ngaingai cun Laimi cu kan kal kho lai maw? A caancaan ahcun stage show va kal i vai nuamh a lawh caan zong a tampi. Cucu cu philh bak lo dingmi a si. Zumhnak tel hleng loin dirim tiang lawng kawl a fawite. Pathian tel loin lam thluahmah i hlawh thluahmah Bawipa mithmai ah piangthar cem lawh zong a fawite. Asinain Pathian rak theih hleng lo zong a fawite. Ha, a si tikah ZBC ka ti ko i sorry kai palh si Khrihfa lamu si ah praise and worship ah a zeidah a ṭha deuh ne kan ti tikah upa caah rock le rap hei ti deuh in a kalmi a rang tukmi praise and worship hlan nai cu thangṭhatnak a hman awk a ṭhat lo pinah ing bak awk kong cu cucu fal zong nih philh bak lo dingmi si. Cu si lo i nan tuah duh lo e ti hna cu a si kho bak ti lo. Zei ruangah keimah hmanh nih ka zul kho deuh tawn lo. Ingpuang tu hna khi a si. Cucaah cun mino caah rocket chan IT chan i a sang tuk chan i a luan cia kum zakhat hrawnghrang i a ṭhacem i rak ruahmi hna nihin ni ah hman peng i a ṭhacem i ruah peng zong kha a si ve theng te lo. A pakhat hmanh zong a si thengmi a si thlumi an um lo ti khi ka chim duhmi a si. Thil ti ning kan i cuh tik paoh ah a ṭhawng deuh rua kan ti i pakhat cu a rak kuai. Kha mino ṭhawn deuh paoh si le upa zong a kuai ve la cu kan i cuh ahcun upa ṭhawn deuh si le mino an kuai ve la cu ahohmanh a miakmi ka um lo. General meeting ah Biaelnak i tei hi Khrihfabu caah sung tukmi si. General meeting ah minung pakhat pa nih pakhat pa kha bia el a tei tuk ahcun teinak lakah a sung bikmi teinak cu Khrihfabu ah biaelnak i tei si. Cucaah cun kan i el deuhdeuh, Khrihfabu a tla deuhdeuh, sung deuhdeuh. Pathian rianṭuan zong si ti lo. Cucaah cun pakhat le pakhat kha i el lo tein mino nih upa an kan hruai lo ahcun ti, upa nih mino kan dirhṭho hna lo ahcun ti bantuk hi thil kal ding deuh si. Ahodah sung ti si ahcun kan i el tikah nga a thi i upa zong a thi, mino zong a thi. Cu tikah zeitindah khua kan ruah lai ti si ahcun Hnulei chin in i el, i tau, i zuam si loin zeitindah kar kan hlanṭi khawh lai tiah vision kan neih a hau. Where there is no vision, people perish. Hi bantukin vision kan neih lo ahcun kan mipi, kan mino an thi lai. Cucaah cun hiti hin ruat u law nihin thawngṭha ka chimmi ah pakhat te te le chin cio law ti ka duhmi cu Mirang dictionary a si. Laimi cu kan i elnak ah kan thi deng nain Mirang cu an dictionary a chah chin lengmang. A hmaan lo tiah an el lo. A chah chin lengmang. Zei ruangah tiah cun holh phundang kha an vai lak i Italian holh an lak, Greek holh an lak, an lak chin lengmang i hi holh a hmaan lo tiah pakhat hmanh an hlawtmi a um lo. Thil ṭha tu kha an chap chin lengmang. Praise and worship a ṭhat caah kan chap ve lai. Khrihfa lamu zong a ṭhat caah hlawt lo tein kan hman peng ve lai. Ai chap chin lengmang. Cucaah cun a tanglei i ka ṭialmi pawl khi Mirang nih an kan tei taktaknak cu hlawt lo tein thil ṭha simi paohpaoh kha an chap chin lengmang. Kan ṭihzah kan i zohpiak thiam peng a herh. Hi lawng si loin mino nih upa zohthiam piak i upa nih mino zong zohthiam piak a herh. Cun zeidah si ti si ahcun evangelist nih an kan ti ning paoh zong in kan i thleng peng, kan i thleng peng cawk la lo. I thlen peng zong i dirhmun nei lo si tiah ka ruah. Zumhnak nei lo si tiah ka ruah. Thawngṭha kan chim lai, a ṭhami paohpaoh kan dictionary, kan Khrihfabu ah kan hman lengmang hna lai, kan chap lengmang lai. An tu ning paoh in kan i thlen peng ahcun kum khat ah voi hra hna thlen hau. Khrihfabu kal ning hi kum khat ah voi 20 hna kan thlen ahcun a si kho ti lo cu. A ṭhami tu kan chap chin lengmang lai. Cun zapi thangṭhatnak ahcun caan zong hi zohthiam a hau ngai. Zei ruangah tiah cun Paul zong nih khi Korin kuat khat dal 12 in dal 14 nak tiang a timi cu thlarau laksawng nan ngahmi hmanh hi a ṭha tuk ko. Nan zaten holh theih lo zong holh u ti kan duh ko. Asinain zapi ca ṭha maw ṭha lo ti kha nan zoh zungzal lai ti khi si. Kan Khrihfabu ah kan i bochan ngaingaimi Pu Thla Lian nih a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun kan nih CJC tham ahcun kan Manipur le Christmas hna hin minung pahnih kha khua an tum piak hna lam le nazi pakhat chung hna lam le cu lam zong cu ka ti le huam ti lo le ka chuak le ka va um huam ti a ṭha cio cio ko Pathian thluachuah a si cio cio ko asinain mipi caah dawnkhantu a si sual maw ti hi zeitik paoh ah zoh zungzal ding a si. Pumpak le Pathian pehtlaihnak ding ahcun an ṭha dih ko nain Paul nih a ti. Asinain zapi thangṭhatnak ah a ṭha. ṭha maw ṭha lo bawmtu na si sual ma ti te hi cu zohthiam pah lengmang hi vision kan neih tikah hi zong hi ruah chih lengmang a hau ko rua ti ka ruat. Kan duh zong duh lo zongah kan fale nih phung ka hreu ti zong thei ti lo, kan capo seh zong thei ti lo. Cucaah cun Chin English Worship Service ti zong hi kan neih caan khi phan ko lai. A doh rumropi zong an doh ding hi a si lem lo ti kha chim ka duhmi a si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu thangṭhatnak taktak timi ah cun miphun le nunphung nih a uk lo. Kan Khrihfabu ah ka ngaihchiat cem dingmi cu zeidah a si ti si ahcun Halkha Khrihfabu lawngah an ruah ni ahcun Pathian Khrihfabu a si ti lo ti kha theih bak hau. Mahatma Gandhi cu law upadi cawng in Mirang ram ah a rak kal i Bible ca a rel a ṭha tuk tiah a rak ruat. Khrihfa zong a si dengmang. Voikhat cu biakinn pumhnak a va kal i biakinn ka ai tarmi cu dogs and Negroes are not allowed. Uico le Negro cu hi ka biakinn ah luh khawh a si lo an ti tikah mah cu Pathian a biami hna cu Khrihfa taktak an si hna Bawipa nih a umpi hna maw? Kannih zong CCC kan sinak cu zei ruangah dah si ti si holh thei lo pa te mihrut pa te zeihmanh a si lomi pa te mirang pa zong rak ra si lo Bawipa nih a umpi hna timi kan lu si. Miphun zong nih a bel lo, holh zong nih zeitik hmanh ah a bel lo. Mah cucu Khrihfabu taktak le thangṭhatnak taktak cu a si. Uar zong zong nih a bel lo. Kan uar zong paoh hi ṭang a hmangmi le thim a hmangmi le hruaitu he chiah in kan uar zong lo ral lo hmangmi miphun an si. Cu zong nih cun a uk ding a si lo. Chan tiluan zong nih uk ding a si lo. Kanmah le thang cu ti ruahnak zong nih khan Khrihfabu a uk ding a si lo. Bawipa ahcun kan i dannak vialte he lungkhat thinkhat tein Bawipa biakinn thangṭhat ṭi khawh si. Kan i dan leng luang zongah Bawipa kan zoh ṭi ahcun Khrihfabu pumkhat ah a dir khomi kan si. Cucaah cun vision kan suai tikah tuhnu kum hra kum 20 kan kal tikah zeitindah khua kan ruah lai ti tikah kan fale hi an khuaruah ning zong ai dang hrimhrim cang i nu le pa nih zeitindah kan fale kan cawm khawh hna lai, fale zong nih nu le pa hi zeitindah kan ṭihzah tiah